ver akto. Ver akto. Bana dedi ki memnun oldum, ismim Leyla. Bugün biraz bunalımdaydım. Barda arkadaşla tanıştım. Sonra seninle karşılaştım. Aşkım benim ismim aşkım. Ona biraz hızlı yanaştım. Beni hemen fark etti çünkü 5 dakika önce Porsche'la yanaştım. Onun gözleri mavi, saçlar sarı, hastayım harbi. Sizin abiler olmuş Barbie. Her şeyi boş ver, kilide bastım aşkım koş gel. Leylam dertleri boş ver. Senin eskisi diyor bana borç ver. Ben 5 kızı yapıyorum poster. Madem prenses olmak istiyorsun, o zaman prenses gibi davran. Prenses gibi davran. Madem prenses olmak istiyorsun, o zaman prenses gibi davran. Prenses gibi davran. Söyle bana senin amacın ne? Senin tribin ne? Senin güzellik ne? Senden başkasına ben bakmam. Ben sana yalan atmam. Seni kafaya takmam. Beni seçen bebeğim atla en üst katlan. Aşkım yazık şu haline senin. Gülüyorum sadece haline senin. Leyla'm yazık şu haline senin. Gülüyorum sadece haline senin. Prenses olmak istiyorsan, o zaman prenses gibi davran. Madem prenses olmak istiyorsan, o zaman prenses gibi davran. Prenses gibi davran.